Ers ni'n gwybod bod ail gyfres, dwi bod yn edrych ymlaen i ddod yn ôl i gael gweld pob. It feels like home. Dwi wedi bod mor gyffroes i ddod nôl, mae'n briliant. Mae'r set yn wych, mae'r bobl yn gweithio mor galed. Gabin, dwi'n cael ei hysyn. Pob sy'n special am Bariau i'r tîm i gyd yn dod at gilydd. Mae'r undod ar set. Criw o cast yn tynnu fe gilydd. Pob yn o'r un gol na o greu rhywbeth mor special sy'n bosib. Pob wing ddewis un carchar o'r gyfer chi tad. It feels amazing to come back to something that you started, seeing familiar faces, new faces. Neud yn siŵr bod y wing ma'n cael ei redeg yn iawn gan y bobl iawn. Simon, fe o S4C Newydd y wing. Mae'n casau Bariau, mae'n casau cyffuriau, mae'n casau carcharorion drafferthus. Dwi rili angen y packages na. Nath chwaer fi actually say, you should definitely watch this programme called Bariau, achos o'n i ddim wedi clywed amdano fo. I really enjoyed the first series, got a real feel for it straight away, and I was wishing for involvement. How long's a piece of finger? Everyone's excited, especially off the back of what we've just done. No, that's another thing. You're Carol Hussein, ketlo fi, dim Brennan. Os nhw wedi mwynhau'r gyfres cyntaf, roedden nhw bendant yn mwynhau y gyfres yma mwy. Mae'n dweud am rats, dweud. Licio hongian rownd o'r rats eraill, dweud. Sgen ti ddim chance. Da ni'n gryfach na chdi, da ni'n glyfrach na chdi, a dos na'n byd allu di wneud i stopio ni. I've loved every single minute being back.